Tej no pab luaj li thiab. Npawg os, ntsia ntsoov kev tsam tsuj niag hmeej tus taw ces kuv, hmeej tus taw yog dab tsi? Me nyuam yaus cov hmeej quav daj daj. Hnub tsam laj quav ces mus txog hluas nkauj no ces txaj muag qaib os. Ua li mas. Sab dlo, yog mas hom. Neb mus dab tsi los? Ib moos ob moos nplej tshab ntseeg teb lug xwb os. Yawm dlaab mej moog dab tsi na? Tuaj mus nrhiav cov niag me loj no tham na. Neb mus aub nplej los yog mus aub dab tsi? Mus aub nplej hos ib. Es wb mus nrog nej noj thiab yom? Tau mas, tab sis ib tsis muaj dab tsi noj, ib plag ib tsis muaj dab tsi noj ces ib mam muab ib leeg tau qab mej noj hos. Es peb mus, mus ob leeg yawm dlaab. Yawm dlaab no es yawm dlaab yog dab tsi mas? Ntshe nkawd wb los pem hav nroj los ntshe nkawd muab hu ua dab no thiab. Nkawd hais tias wb mus nkawd mam muab tau qab rau wb noj. Tau qab no, yog tau qab no yog. Tau qab. Ces yog nkawd tau qab loj kawg, muab tau qab noj ntau tau hauj lwm. No lawv qab mus yog. Lawv qab pem sab. Tau qab, tau qab loj kawg, pom muab tau qab wb noj no. Dawb yog. Dawb kawg. Ib, tus ua ntej os. Ob leeg dlaab mej lug tsev os. Tseem muab wb ua dab thiab, es tseem kom wb lug tsev thiab. Lawv xav tias wb yog dab lawm pub wb los tsev kom wb lug tsev. Lug thiab tas. Tseem kom lug thiab. Wb tham tham hluas nkauj, wb tsis tau muaj tus hluas nkauj kom wb lug tsev na yog. Tiag, twb tsis muaj tus, wb ua yawm dab no na. Tseem muab wb ua dab thiab. Tseem kom wb lug tsev thiab. Yog. Es yog ua cas? Twb twg no tseem kom wb lug tau cas? Twb muaj qab xov ne. Hais tas no kom wb lug tsis laib os. Lug tsis tau os no na. Rov qab tod xwb. Ob yawm dlaab twb tas kom lug tsev no mus twg hab ne? Tsis pom lug li. Kom wb lug li lug thiab. Ua tej hluas nkauj kom kuv lug kuv lug. Kom koj lug. Tsis ntsia tas. Cas ntsia kom lug no ces cia lug pem lug nrad. Niag hluas nkauj tseem muab wb ua dab thiab, kom wb lug thiab no yog. Lug lug ntog tej no tas li. Ua tej no txaij tag. Kav liam. Kuv twb tas mej lug tsev ne, mej tseem mus twg tas no mej mam lug txug nuav mej. Koj hais tias kom wb lug tsev os, yog dab ces, kav ntshe wb yog dab, yog koj kom wb lug puag pem qaum tsev no ces txog pem ces kev twg tas nej muab thaiv ces rov qab los xwb as. Peb li Hmoob Ntsuab mas peb has tas lug no mas yog peb li Hmoob Dlawb mas has tas mus tsev no. Tsev no ho. Peb yog Hmoob Dawb mas hais tias los tsev os. Ntog khawb kuv tej no txaij tag. Wb tseem lug txog pem kev twg thiab. Nej kom wb lug, tsis lug na. Tsuas no tes lug tsev, lug tsev. Kom wb lug thiab. Tab sis nej lug tsev ces kom los hauv tsev no. Wb pais hauv. Sawv ntxov kom wb rov qab lug dua no. Tsis yog. Es nej puas caiv os? Tsis caiv os, lug tsev. Pheej kom lug lug yog. Lug dua ntag lawm. Nyob qhov twg no? Nyob qhov tsawg, nyob qhov tsawg dab tsi? Lawv qos tas. Tej zaum lawv qos tas es lawv kom wb mus khawb qos as. Yog. Nyob qhov tsawg, qos tas ces neb nrog nkawd mus khawb qos kab. Es twb los tsev es tseem mus khawb qos li cas? Tsis yog, niam dab, nws tas kom peb nyob qhov tsawg no ces nyob ntawm lub tog no qhov tsawg no. Nws hais tias kom wb nyob tsaus tsaug thiab no, cas hais lus txawv txawv na. Lawv tias kom wb zaum lub tog no, zaum tsawg tsawg li no no. Li ntawd los? Zaum os, zoo kam ntees thiab, zaum me me qhov no yog. Zaum tsawg tsawg li. Lawv hais tias kom zaum tsawg tsawg xwb no yog. Txhob zaum ntau lawm tog ces zaum tsawg tsawg, zaum tsawg tsawg es thiaj li ntees li. Qhov quav tas li na. Zaum tsawg tsawg ces lub tog rov quav. Lub tog no zaum ces npleem plaws tiag. Vawg, kuv tas wb ntsib nram kev na, wb hais tias wb nrog nkawd los txog tsev, nkawd muab taub qab wb noj. Tsis pom muab taub qab wb noj ne los? Los txog tsev es kom wb zaum me me thiab, cas nkawd tuj twg lub rau no tsis lav paub wb ne los? Tab txog nram kev, twb tias wb los txog muab taub qab noj los txog tus muab tog kom wb zaum tsawg tsawg xwb. Mej mob tswj los yog hauv quav ntse cas mej nyob tsawg li tsawg ko na? Hauv quav txawj ntse thiab, hauv quav npub npub ha. Nej twb kom wb zaum me me no. Tsis yog ho, peb has tas nyob qhov tsawg ces peb nyob qhov tsawg li nuav na, mej puas pum na? Mas ua mej saib os. Nyob li no. Peb cov muab dawb mas zaum lub tog no yog. Hais cov Hmoob duab mas tsis tau li. Tso. Neb tsis nco neb cov lus nram kev los? Tas neb hais cas wb? Neb twb hais tias kom wb los neb los tsev, es neb muab taub qab wb noj. Ob yawm dlab, peb li taub qab ces yog cov nuav mas noj. Cov no lawv hu taub qab na. Yog. Ces cov no neb hu ua taub qab no los? Npawg, nkim lub zog los thiab. Tsis muaj, thaum ntshe neb noj taub qab neeg no tseem yog tauj dub xwb. Yog no mas peb cov Hmoob dawb no mas hu tauj dub no, tshuaj qaib no yog. Es nej ua taub qab no ces ntshe wb pom nej hnav tiab lug lug ces los txog tsev nej ua taub qab wb noj na ntuj. Tsis yog ho. Xav yuam kev npawg. Kav liam os, kav liam, kav liam, lam noj, lam noj, lam noj. Cas es nws thiaj noj taub qab taub qab, thaum ntshe los txog tsev ces tau no no yog tib co niag no xwb. Taub qab dawb dawb ces los txog tsev muab taub qab wb noj no has cas muab cov niag tauj dub xwb yom. Wb ces ntshe puas dhau. Yog, kav liam, taub qab. Mej pab has tsi na, noj mov kas kas os. Wb tham hais tias, tham hais tias nej muab taub qab wb noj no es los txog es tauj dub xwb es wb tham xwb. Ntshe los txog ntshe nej muab taub qab wb noj no, no peb hu tauj dub no, peb Hmoob dawb. Tsis yog, peb taub qab ntawd yog cov no noj kas kas. Tseem noj kas kas thiab. Tej tauj dub no tsis yog taub qab ces tsis noj. Kav liam, ua kom yus paub lawm. Qhov no yog ntoov, ntoov, qhov qab. Yog dej no qab txias yias thiab lawm yog. Ib ob peb. Wb noj neb cov niag mov nplej tshiab thiab, ces taub qab tas wb mus tsev, tag kis wb mam rov qab tuaj saib neb dua. Ua hov mas, neb mam mus. Wb mus tag kis wb rov qab tuaj. Wb noj mov nplej tshiab thiab, noj taub qab tas wb mus tsev os. Tag kis noj tau qaib los, tag kis wb mam qab tuaj dua. Wb noj tau dub, tab sis lawv noj tau qaib. Lawv yeej hais lub npe li ntawd. Hov mas nce moog meb tuaj. Tag kis wb mam tuaj dua. Pig kis wb tsis tau khoom es pig kis qos neeg qos ntsaum meb mam tuaj. Wb mus, ua hov mus hov neb mam mus. Npawg, es koj puas paub nkawd tias tag kis qos neeg qos nraug no es yog dab tsi mas? Siab tias tas li kuv xav mas yog, nkawd tag kis neeg kis qos nraug, tej zaum nkawd tias tag kis neeg kis ces wb mam mus nrog nkawd khawb qos pub nraum teb no as yog. Tej zaum, tej zaum yog li ntawd os. Tej zaum yog rau qhov qos nraug no ces tej zaum khawb qos puag nraud no yog. Lawv tej zaum muab qos puag nraud no yog. Tej zaum tag kis mam tuaj dua hab.